uɣilif. Ad nezwir deg wigi, amek i s-qqaren i sin-agi? Tagi qqaren-as tirigliwin. Tigi qqaren-as tirigliwin. Tirigliwin. Wigi qqaren-as ijebbaten. Ijebbaten. Wigi qqaren-as ifeggagen. Wagi d afeggag. Tagi d taɛekkazt itteṭṭfen. Taɛekkazt itteṭṭfen afeggag. Afeggag. Itteṭṭfen lexyuḍ s afeggag. Wagi d aẓeṭṭa. Wagi neqqar-as ajebbad, itteṭṭef nnig. D acu-t wagi? D ajebbad, wagi d axdur. D axdur. Itteṭṭef ajebbad, nnig. I wagi d acu-t, aɣanim? Wagi aɣanim-agi ad irfed, ad yesrusu, ad yeṭṭef ṛṛuḥ. Ssawalen aɣanim uẓeṭṭa? Qqaren-as aɣanim uẓeṭṭa. Ad iẓeṭṭ, ad yettawi ṛṛuḥ alamma da, ad yeṭṭef ṭṭelqa-agi. Ur treggel akin wala akka. Axaṭer akken ad tesɛu ṛṛuḥ, ad tezmeḍ. Ur tettali wara. Tagi, wagi daɣen. Anta, tiga tagi. Akka, tanemmirt. Xalti Zineb, kemmel. Tiga tagi neqqar-asent tijebbatin. Tijebbatin. Tijebbatin, ad ṭṭfent akken ur yettuɣal ara uẓeṭṭa. Tagi d tajebbat. Tagi d tajebbat, ha-tt-a. Tajebbat, snat tijebbatin. Wigad-agi d ijebbaten. I wagi d acu, d ijebbaten? Ha, wigad-agi, wagi d wihin d ijebbaten. Akken ad yeldi tagi mi ara tẓeṭṭeḍ. Ad yerfed, ad yettrusu uɣanim s yerfed. Ad teẓḍeḍ ṭṭelqa s yerfed, ad teẓḍeḍ ṭṭelqa s yessers. Akka. D akessar, ad yeffeɣ yeɛdel. Ad yeffeɣ yeɛdel alamma tḍeqqer. Aql-aɣ nusa-d nerza-d ṣṣbeḥ-agi ɣur-s lfud, nufa-tt-id ad tt-teqsist. Iḍelli nruḥ armi s-tneslent akk nwenneɛ-as, nessaɣ-as-d lxir.